Helo a croeso I Gemau Retro. Heddiw byddwn ni'n chwarae Road Rash 2. Barod? Ia. Iawn. Mynd ar y Sega Mega Drive, dwi'n meddwl? Ie, Sega Mega Drive. Okay. Okay. Dwi ddim yn gwybod bod be dwi'n gwneud. A? Na, B? Okay. A na, B yn symud, C yn pynio. Okay. Okay, right, drag race now. Okay. Dwi'n meddwl dwi y blaen ti, dwi ar blaen ti. Os ti'n gallu edrych lan fyna, mae yna fel spec hynna. Mae'n am fi. Dwi'n mewn bike. O! Rydw i ddim yn gweld mewn y camera again head! Please, pynio. O, na. Ydy, dwi'n gwybod. Diolch, Kai. Mae fi'n sôn am yn lock up y cameras yn mynd o'r bike run. Dwi'n ennill, dwi'n meddwl. Ti ddim yn gallu gwneud unrhyw beth I ddod lan efo fi. Na. Sbryd ti'n cwbl ban o'r bike ti eto? Y camera. O, camera. Be sy'n bron efo camera? Ie, y camera. Ond mae hyn o'n game hyn, felly... Be yw ti? Wow. Dragon, aros ar... Oedd hynna just yn digwydd. Mae'n nôl i'r bike ti! Y car yn... mynd straight, syth mewn I fi. O, dwi ar... O, dwi... Pwy sy'n gan dawd? Be? Fi'n olaf, sy'n 14th. Shit? Be? Ti'n olaf? Apparently, fi'n 14th place. Dwi'n mewn 15th place, so dwi'n cyn ti. Na, fi'n 14th though. Okay, so dwi'n ar ôl ti. Ie. Dyna pwb, dyna pawb arall. Aha. Fi'n un o'r un. A bike fi'n bron o gael destroyed. Great, okay, dwi'n mynd I pwnnw. Dwi'n mynd I pwnnw ar... Oh my god. Be oedd na? Oh, Carl. Okay, dod nôl i'r bike ti, mate. Ti'n gallu redig ar... Oops. Rel. O, ti'n just yn digwydd! O, fi'n rhywun bron... Ble bike fi? Ti'n mynd ar digwydd? Ydy hyn seriously yn digwydd? Echan sbyn fi? Oh my god. O, helo! Nôl ble fi'n dechrau. Nôl i'r dechrau. Great. Ond fydd... Pam! Please. Rwy'n dweud I fi pam. Okay, fi mynd I sut pynio yw'r ti. bike ti'n fynd? Edrych as nhw am iechyd. Nhw am iechyd. Pynio. Oops. Mae'n sôn ti hed fan y 5 milltir cyn ti'n stopio. Wow! Mae'n bron yn crasio mewn I ti. Dyna big fi. Ti ys o fi. Yn sort of fel rhwng fi a ti. A neb arall. Ie, mae neb arall rownd fan hyn. Ie. Mae rhywun efo car pink. Dyna rhywun. Dyna rhywun. Just yn... Mae fe'n ad... What? Fel. Okay. Dwi'n meddwl roedd... Ti'n gwybod... Take. O, dwi'n mynd 150 milltir awr. O, na! Ti'n 30. Oedd hynna'n digwydd? Na, dwi ddim yn... O, ti'n officer, fi'n rude boy. Woohoo! Ydyn fi'n hedfan I everyone. Ble ydy'r bike fi? Ble ydy'r bike fi'n fynd? Mae'n ddim yn doniol. O, car pink. Ble ydy'r bike fi? Na, mae'n ddim yn y bike fi. Ble ydy'r bike fi wedi fynd?
meddwl fi gorffen yn... Dwi'n meddwl bod released yn safety band. Perffaith. Gret, a ble di'r beic fi? Y garle fi'n beg mwy beic meddwl. Okay, just... O, bike ti gael destroyed. Yna. Yna ma ddim. Dwi'n mynd i fynd lawr i'w car hi. Ie, just car yma'n fedeg. Fedeg i dwi'n ras. Redeg, dwi angen gwneud y ras gan Redeg. Ti'n fedeg 15 milltir yr awr. Ti'n click y button, dwi'n eich mynd i'n digwydd. Na, fe na dim yn gwneud unrhyw beth. Dwi'n just yn twico. Iawn. Ie. Dwi angen gwneud y holl ras yn Redeg nawr, gret? Ie, hyn mynd i cymryd amser hir. Ie, fe'n mynd i cymryd fel awr neu rhywbeth. Ie. Oce. Dal yn aros. Oce, so... So dim byd fi gwneud pan ni'n aros. Ydy'n gallu pwnio pam dwi'n... Na, dwi'n gallu. Iawn, Mae gym hyn yn oce. Ond ydy'n y problem beth. Ys gael wneud y car neu beth? Mae beic fi wedi fynd. Oce. Dwi ddim efo unrhyw beth fi'n gwneud. Helpu fi. Pwy efo'n pause o fe? Really? Ydy rhywun yn gallu dod a hofrennydd i achub fi? Ydw fi eich mynd beth? Na. Na, fi... Apparently, fi eich symud. Rhywun torri ranyn fa. Achos fi mynd just yn fi'n... Tia, pen Come on, Perfect. Stop up. Okay, so fi'n chwysio hyn. Dwi'n meddwl os ti'n pause fe. Neu da'n paused. Be os ti'n just yn gwasgu y reset button? Falle. Oh, well, diolch am... Gwrando. Ie, diolch am gwrando. Ni wedi gorffen y fideo hyn fan hyn, achos bydd jyst yn hanner awr nesaf fi'n Redeg. So, cofio i gwasgu subscribe, a roi like, bottle o dŵr. So, dyma Sega Mega Drive gyda Road Rash 2. Diolch am gwrando.